Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu di channel Ade Edukasi, insyaallah dalam kondisi yang sehat. Oke, jadi uh, di video ini saya akan mengajak teman-teman untuk ngobrolin tentang tips saat uh, anak kecil kita atau bayi. Ini untuk bayi ya, artinya kalau bayi itu usianya itu sekitar 1 bulan sampai 7 bulan. Jadi saya merekomendasikan tips ini usia bayinya antara 1 sampai 7 bulan. Kalau usia mingguan nggak recommended atau di bawah 1 bulan nggak recommended. Minimalnya 1 bulan. Nah, kenapa begitu? Berdasarkan apa semacam penelitian gitu ya kecil-kecilan dari saya dan teman-teman di forum HD Edukasi itu ternyata di saat diterapkan ke bayi itu yang usia di bawah 1 bulan ada malah masalah baru yaitu lendirnya terlalu banyak. Jadi mungkin karena semacam sensitif dari aroma cengkeh dan aroma sereh ini sehingga muncul respon-respon seperti itu dari tubuhnya. Makanya nggak recommended. Nah, untuk bahan-bahannya itu sendiri teman-teman bisa siapkan 2 batang sereh. Ukurannya itu sekitar satu jari tengah ya. Jadi bukan jari kaki itu jari tangan. Lebih tekan jari tangan ya. Karena kemarin tuh ada yang salah memahami ketika saya memberikan info seperti yang teman-teman lihat di layar. Hanya sebatang 2 batang sereh gitu. Nah, ini ukurannya itu sekitar jari tengah itu untuk jari balik bayi kita. Jadi ukurannya bukan jari orang tuanya tapi jari bayi itu sendiri. Pastikan segitu ukurannya di jari tengahnya tangan. Nah, itu 2 batang. Kemudian cengkehnya itu untuk maksimalnya 2 atau 3. Ya paling banyak 3 butir cengkehnya. Kemudian siapkan air sekitar 1 liter. Nanti teman-teman rebus secara bersamaan bahan-bahannya sampai muncul uapnya. Nah, nanti uapnya ini diarahkan ke area muka dengan radius kurang lebih sekitar 1 meter atau lebih sedikit gitu. Jadi jangan terlalu dekat dan cukup kira-kira serentangan tangan itu kalau kita ukur ya sekitar 1 meter. Segitu cukup dari jarak bocah gitu ya, dari jarak bayi. Nah, setelah dikasih aroma atau dari hembusan uap ini, teman-teman juga bisa menggunakan apa namanya minyak haubatu sauda itu dibalurkan di area dada, kemudian di area punggung dan diberi pijatan lembut. Pijatan lembut itu nggak perlu ditekan, artinya hanya diusap-usap pelan karena titik uh, meridiannya bayi itu sudah cukup sensitif karena juga tulangnya dan otot itu posisinya cukup rentan. Jadi cukup diusap-usap lembut di area punggung, area dada. Nah, ini bisa dilakukan khususnya di malam hari. Ya, bisa dilakukan di malam hari itu 2 kali. Jaraknya ya 3 jam atau 2 jam. Kemudian kalau di pagi dan siang hari itu bisa dilakukan hanya 1 kali saja. Bisa pagi, bisa siang, bisa sore. Tapi kalau malam bisa dilakukan malam hari. Berapa lama ya bisa
butuh waktu sekitar 3 hari. Kalau kondisinya membaik, ya bisa dilakukan hanya sekali saja, 2 hari sekali. Nah, kemudian kalau kita ngomongin tentang bayi yang batuk pilek, kita juga harus memperhatikan orang tuanya, terutama ibu, dari pola makannya, dari pola istirahatnya. Jadi kita butuh kerjasama antara orang tua untuk untuk mengasuh, untuk mengawasi dan untuk mengontrol istirahatnya kita bersama. Jadi bisa gantian, bisa dikondisikan lah untuk agar masing-masing nggak mengalami stres. Karena biasanya kan ya kalau ada baby, ada bayi itu kan tidur biasanya suka uh, berkurang atau mungkin juga nggak bisa maksimal. Pinter-pinter saja mencuri waktu ya, artinya positif, pinter-pinter untuk memanfaatkan waktu agar situasinya bisa terkontrol dan batuk pileknya anak itu bisa lebih maksimal, bisa cepat sembuh. Kemudian yang nggak kalah pentingnya ya sesekali teman-teman bisa sebagai orang tua ini kita bisa mencukupkan misalnya mengonsumsi buah, kemudian di pagi hari untuk bayi di area bibir diolesin madu. Mungkin nggak ada sebagian yang nggak usah dikonsumsi. Nah, sebenarnya mengonsumsi asal ukurannya banyak, artinya ukurannya tepat, itu bisa membantu sebenarnya untuk batuk pileknya, untuk membantu staminanya. Tapi kalau nggak bisa dan nggak ragu-ragu misalnya, karena ini madu juga sekarang banyak yang oplosan, ya cukup dioleskan di area bibir. Itu tujuannya untuk tetap memberi semacam cairan yang cukup untuk bayi kita selain ASI, selain cairan dari makanan yang dikonsumsi atau minuman yang dikonsumsi. Nah, yang terakhir pastikan jika teman-teman menggunakan tips ini untuk sereh dan uh, cengkehnya itu dicuci terlebih dahulu menggunakan air mengalir agar hasilnya benar-benar maksimal. Perlu diuji coba, nggak perlu yang banyak-banyak, misalnya ragu selama 3 hari berturut-turut, bisa dicoba 1 kali, apakah nanti ada reaksi positif, jika ada boleh dilanjut. Kalau ini sudah saya uh, lakukan, sudah saya uji coba dan saya terapkan, kita kolektifan untuk tebar manfaat bareng teman-teman dan alhamdulillah testimoninya cukup positif. Dari 8.300 orang yang memberi testimoni positif kepada saya, artinya memberi detail gitu. Kalau yang nggak detail-detail biasanya saya nggak catat, itu ada 1.200 orang selama kurun waktu 3 bulan. Jadi dari 1.000 ini saya kira ya cukup lah untuk saya sharingkan ke teman-teman melalui channel YouTube ini. Terima kasih yang sudah menyimak dan juga memberikan testimoni. Mudah-mudahan bermanfaat tebar sharing-sharingnya ini. Dan terakhir dari saya, salam sehat tanpa batas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.